am fi sy'n wastad fydr. Mwyn das. Do fe gafodd criw newid byd dipyn o sport yn ystod y gyfres gyntaf, ond roedd hi'n waith caled hefyd ac yn dipyn o her. Wyt ti awydd sialens debyg? Wel, os wyt ti rhwng 17 ac 18 oed, dyma dy gyfle i wneud gwahaniaeth. Mae'r ail gyfres o newid byd yn chwilio am 4 ohonoch chi. Adnewyddu ysgol, gweithio gyda phlant amddifad, plannu coed neu fonitro anifeiliaid pryn. Dyma'r math o brosiectau fyddai'n dywynebu dros gyfnod o 2 wythnos yn ystod yr haf. Dwi'n mor fach dwi wedi dod yma. Profiad gorau fy mywyd. Mor belled. Felly, os oes gen ti ddiddordeb newid byd, dyma'r manylion cysylltu. Cer i wefan newid byd www.s4ec.co.uk/newid byd, lle gei di'r wybodaeth i gyd a ffurflen gais. Neu mae croeso i ti e-bostio newidbyd@telescope.co.uk neu ffonio dim 1792 824 567 yn gofyn am becyn. Cofia byddwn ni angen y ffurflen gais yn ôl cyn y 40 o Fai. Pob lwc.